Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай пайхамарна, цуьнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна, вайн массарна цул тӀаьхьа. Хьоме вежарий, тахана шуна цхьайолу меттигаш йовзуьйтур ю вай, шайна чохь пайхамарна салават диллар тӀечӀагӀдина йолу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, важиб хилийла и, я суннат хилийла и. Хьалхара меттиг эттхьиг доьшуш йолу меттиг ю ламаз тӀехь. Кхо-диъ ракаӀат долу ламазехь ши эттхьиг ду. Хьалхарчу эттхьигехь имам ШафиӀис Мухьаммад пайхамарна салават диллар суннат чӀагӀдина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечара аьлла, хьалхара эттхьиг Мухьаммад пайхамарна салават дуьллу меттиг яц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча хьалхара эттхьиг шариӀатехь дахдеш дац. Амма шолгӀа эттхьаг, иза уггаре коьрта меттиг ю, пайхамарна салават дилла дезаш йолу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏелимнех барт бу иза суннат хилар тӀехь. Делахь и важиб хиларехь бекъабелла уьш. Цхьаболчара аьлла, шолгӀа эттхьигехь и диллар дика ду. Кхечара аьлла, шолгӀачу эттхьигехь хаа хууш пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават ца диллинчо, цуьнан ламаз доьхна ду. ШаӀбис аьлла, баккхийчу табиӀинех ву и. Цо аьлла, пайхамарна салават ца диллинчо, Ӏалайхиссалату вассалам, шолгӀачу эттхьигехь, цо шен ламаз юхадойла. Вай эла волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, эттхьигехь ша шена салават дуьллуш вара. Шен умматан суннат дина цо и. Цаьрга омар дина, шена салават дилла аьлла, шена маршо яьхначул тӀаьхьа. Иштта царна Ӏама дина цо, масийтта кепара шена салават дилла. Царах ду: اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.